Tambul dɛn na Salon, unu kushɛ. Dis na ɔpdet we di Directorate of Communications, State House de bring kam to unu abɔt di Big Five Game Changers agenda of President Julius Maada Bio. As wan we fɔ kɔntinyu fɔ push divɛlɔpmɛnt na Salon, His Excellency President Julius Maada Bio in sɛkɔn tɛm mandet de tɔk abɔt kɔntinyuiti tru di nyu dayrɛkshɔn we na consolidating the gains and accelerating transformative agenda. Dis ajɛnda de bring kam plɛnti gud tin dɛn we go ɛp bɛtɛ di kɔntri. Di ajɛnda de sem we so mek wi ebul gɛt gud ɔpɔtyuniti dɛn we wi dɔn de fɛt fɔ gɛt as a kɔntri ɛn de fes di chalenj we go push Salon towards middle income status by 2035. As pat ɔf Prɛsidɛnt Bio in manifɛsto fɔ in sɛkɔn tɛm as prɛsidɛnt na Salon, i bin lɔnch di Big Five Game Changers for Transformative Development, we insay de wi gɛt di Fit Salon, we na Prɛsidɛnt Bio in flagship program, ɛn de tɔk bɔt aw Salon as a kɔntri go ebul fid insɛf tru agrikɔlchɔral aktivitis dɛn, lɛk fɔ plant rɛs, koko, kasava, vɛjitebul ɛn plɛnti tin we wi de it. Prɛsidɛnt Bio se di Fit Salon projɛkt go sem we so ɛp tap angri, bikɔs if wi de gro di tin dɛn we wi de it bɔku bɔku wan, wi go ebul fɔ ivin sɔplay ɔda kɔntri dɛn. So fɔseka dat, Prɛsidɛnt Bio se mek ɔlman jɔyn an fɔ push agrikɔlchɔ biznɛs go bifo, so dat wi go ɛnjɔy ɛn it bɔku wan. Nɔmba 2, wi gɛt di human capital development. Dis min se Prɛsidɛnt Bio gɛt a deliberate focus on gender equality, we i bin se ɔlman fɔ gɛt di rayt we i dizav fɔ gɛt we i kam fɔ divɛlɔpmɛnt. Dis sem we so de bil ɛn shokes di skil we wi as sitizin gɛt, we go mach wit di 21st sɛnchuri ɛn ɛmpawa wi wok tranga wan fɔ transformative fyuchɔ. Wi gɛt di Youth Employment Scheme. Dis de fokɔs ɔn aydia dɛn we de bring kam bɔku jɔb ɔpɔtyuniti fɔ yɔŋ man dɛn ɛn ɔlso provayd platfɔm fɔ yɔŋ talɛnt dɛn we go kɔntribyut to di kɔntri in bɛtɛ wan. Wi gɛt di Technology and Infrastructure Initiative. Prɛsidɛnt Bio se dis wan go sav as wan big injin we fɔ ebul sɔsten economic growth, prodyus pawa ɔf inoveshɔn, ɛn gɛt tranga infrastrɔkchɔ we go push Salon go bifo. Lastly, wi gɛt revamping the public service architecture. Dis wan go lid di kɔntri insay nyu sistɛm of delivery, efficiency and professionalism we go impruv ɛn prodyus gud rizɔlt insay di pɔblik sɛktɔ na Salon. Wɛl, fambul dɛn, na ɔl dis unu gɛt fɔ no abɔt Prɛsidɛnt Julius Maada Bio in Big Five Game Changers agenda, ɛn dis nyuz de kɔmɔt frɔm di Directorate of Communications, Office of the President, State House.